Saat kamu sendirian di rumah, apakah kamu pernah mendengar suara langkah kaki dari ruangan lain di rumahmu? Atau bisikan yang menyebut namamu? Suara apa itu? Dari manakah itu berasal? Suara itu bukanlah sekedar imajinasimu. Kamu mungkin akan masuk ke kamarmu, masuk ke dalam selimut, dan menutup matamu. Mencoba untuk tidak memperdulikan suara yang aneh semakin mendekat. Ya, tutup saja matamu, karena sekarang mereka mengelilingimu. Mereka berada di langit kamarmu, merangkak keluar dari bawah kasurmu, dan mengematimu dari luar jendela. Suara-suara yang kamu dengar akan semakin aneh. Kadang seperti suara ayahmu, suara ibumu, atau suara saudaramu. Semakin kamu takut, semakin terdengar jelas suara langkah kaki dan bisikan-bisikan tersebut. Tapi, jangan sekali-kali kamu terpancing. Ingat, kamu sendirian di rumah.